Inche kwa remember ande it was on Wednesday we we received visitors from the presidential award bachete gotara chigroup chire under the church bagacha goto encourage bagototebia ng'a as a group be doing something as you do maybe onye ne go clean do it perfectly they encouraged us ng'a tokore chi chigasi chiria chiaito buna giving back to the community buna kwenda korabi gokonya abanto gosibina gosibina abanto chinda as you do those things The presidential award nebwate e function enene on February, coming February next year ase state house bagochi komenya ne president. So they encourage the groups to keep doing what they are doing as the konya go give back to the community. So with these talents again I'm encouraging our boys banyare baenderere gokora omokia. You never know, no abanto aba basoire Shabana FC, abanto basoire Gor Mahia and these are other big clubs in Kenya and outside the country Mbachagete rero, they started small and they grew up to becoming members of those clubs. So omochumbe goetera omojumbe is really doing that and is committed ng'a ase emiaka arabe ofisi etournament neyegenderete gocheswa naende before that abamura abaito nabo bakina baria aranyare gokonya mbanyare gosoka to other bigger clubs. Ndake mbuya mono sana na korwa chinsemo chiria chia online roche chia sense chiano chigendererete koba chigocha niroche aiga Fred Oseko agoteba buna korwa Tendere tore ime na omwanchi one omokende buna Esther Nyanchama mogenderera gwanchana Fred na Esther mbuya mono sana roche aiga Yobesho Beshaya agoteba buna am following you mbuya mono Yobesho Beshaya omotioteria omokong'u bw'amang'ana arengete Ndizi TV agoteba he is watching the show roche aiga Julius Ombati Emessage entambe sana tiga ndigie chinguru chia ogosoma egesongo eke agateba buna ask him to highlight eyes on how much they spent on the tournament and why is it that the winning team let us start from there okay mbuya mono Julius Ombati ndocha iga Phyllis Nyakundi I'm watching live keep up the good work ndocha iga Kevin Onderi ateba buna Kwania esimba eywo, ngaitoe omosani oo Kevin Onderi. Okay. Naende ochaiga Collins Mokaya ateba buna I'm watching live from Kahawa Garrison with my beloved wife Felista Kwamboka and my son Jayden Omagwa. Good work captain. Mbuya mono Collins Mokaya gotobwatia korwa chinsemo chia Kahawa Werrison. Genda gokwania efamiri na mbuya mono kwanderera Kobwatia Ndizi TV, teri naiga ase ribori ria Julius Ombati ande ake, neng'ana erengete accountability nimaete a CDF tournament ebwate public resources na ngaki ende yonsi chigotumekwa ande ake public accountability nkoganige nkoganigwa ere, timanya ande ake goetera egekombe eke mwanyora koba mokorana ochakire omochakano mpaka omoerio, mwabwate your targets, your budget, naki oratebe ande ake accountability aye ande ake what teams go through it na yeah ekio oratebe igoro ya accountability. Oh, okay. First thing first. As I said, I highlighted earlier, ebikombe buna ebia CDF biabeire amatuko amange bitanya gocha Bonchari. Gochia ase eleague, nabo biachesete emiaka ya mayega bagachiesia chitimu inye gose isato bakore eleague, bagenda, chibesa chinyinge chiakora ki? Chiariegwa. But coming back, Chitimu twachesete 20 in the history of Bonchari ase abasubati bare ime, it is something that has never been witnessed ase econstituency yaito ya Bonchari. Chitimu echi 20, kera etimu saisi ase gosoa Bonchari nebwate uniform naende ere quality uniform, not only uniform, a quality one branded Adidas ebwate elogo ya CDF. Full, full kit. Full kit korwa mpaka chisocks, full kit. Chitimu chionsi pi emerongo ebere. Ase gocha ntwabwate chirefari, nomanyete aye buna buna omobwati omobwatani bw'emicheso, nomanyete chirefari nigo chikobera ase egeti per match. We we used to pay all the referees per match and let's assume we used to have 2 to 3 matches in a day or matches across the wards, the referees were being paid. Oche facilitation, lunch ye chirefari echi ngori barenge lunch, chitimu buna chiria chiaronchetie amang'ana ya NGCDF, they were facilitated fare back home, gose korigereria the committee, ntobwate ecommittee ekora ekobanga amang'ana ase because kera egento lasima etware ecommittee yokobanga. Ki bago bagoaka baikaransa nkoegwa bare esabuni nke igo yogokora ki? Yokogenda korania etournament mpaka bakorire. Ntwachete we proceeded to the county league. To the county league is the same okay chibesa twabete awarded Bonchari is 2.3 million to the Bonchari etimu eye twachorete definitely ntwatete because tari timu eyemo twachorete ntwatorete from different wards yabaiseke kando na abamura kando we provided another new kit for the for the team bagachia gochesera ecounty chitimu chionsi ibere. Ntwakomboete ebus ekobaira mpaka Nyanturago, ekobaira mpaka Sameta kobacheze. Ntwa lunch ya players ki bachete chicounty, alafu nchiro chibesa nchire mogosubscribe chitimu chi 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 constituency chionsi pi chiakorete ki? Chiarenge chia register na the county league, ngo subscribe more chibesa chia chiaraete omoyega oria bwensi bwe county ase amatuko aria, mbasa muna econstituency twasubmit chibesa from the same amount, twasubmitete chibesa chiria gochia ase ki? Ase ecounty government ame ase ecounty sports committee. So ase mind Emepira. Emepira ntwaenanete kera etimu, chi out of 20 teams tokaenana emepira ebere Mikasa original balls nogende onye confirm rero iga onde bwensi emepira ebere ebere kera eteam bonchari engima. So if you can go round you can see a difference you can see a change and actually it was a start. Keyio goteba ng'a for example teams the teams in their mind They assumed ng'a the 2.3 million was set aside for only awards but forgetting other logistics buna ye chi uniform bagoreretwe, emepira baetwe, elunch bakarire geti na binto binde biakoreke biakoregete. So I want to call upon the teams, the tournament the CDF tournament was not a profit making tournament. This was a tournament yaregeretigwe mono ase okonacha chitalents erinde mambi na mambi ende. For example, omanyete ntorigereria rero Abanto baito naende nkobaboria, Naki ntorigererie rero? Because mambia nekorete ki? Nero. Ase look to origererie ng'a bono chibesa nechinge koegwa, naende mambia justice are ng'a omochumba oyo nabo agwekomiti, origie nonye chibesa chinyinge, bakore ki? Abanto aba banya chitimu chia nyakoegwa twakorire etournament iga abwo. Ntorigererie inse iga ng'a chibesa nechinge tweananete because that was a very great commitment. Naende tari timu eyemo yaetwe, ontebi abamura mbaetwe, Abamura ba kabere mbaetwe, kera etimu ya participate bakabua ase eward mbaetwe, abana abanyaroka mbaetwe, naende if you can include all those things, nabo okonyora ng'a even mheshimiwa chipped to his pockets ko ensure etournament yakorire ki? Yabeire successful. So in in as far as the big the busy bodies baendete coming to cameras criticizing this, tiga totige koira kera egento buna siasa. Siasa will come 2027. Is not maambia gose maambia ende. 2027 necheche abananchi omochumba asoke para akore ki? Arwe scorecard yaye arokie abananchi bamonchari bamochorerete lakini for now tiga bamoe chingaki akore ki? Akore egasi. Being honest ase amang'ana a logistics chiakoretwe goikera mpaka chitimu chiria chiakorete tournament the really it really the budget was really exhausted. It was really exhausted naende we are naende in a public audit ase econstitution ya Kenya no Kenyan is denied information every Kenyan out there is entitled to right to information onde bwensi oroche ng'a tari satisfied gose taisanegeti na na how things were done through this tournament nabo agocha he can visit to our offices ntobwate chiofisi chire open 24 hours Monday to Friday iga aria ofisi aigwe chireport. Atebwe naki rigereria chiripoti, gokorigereria magoso ande onyakwane, but from our end we believe ng'a we ran one of the successful tournaments in the history of Bonchari, naende actually this was learning, this was learning and going forward as twakora fair I, I, I can say we did it good, next time ntokonye kore ntonye improve and at least naende tomente goetera ase twanyetigerete. Mbuya mono Jeff, nimaete oereire amange ase baria baboretie amaboria ime ande ake obotinaki bw'ebesa, ebudget, nimaete oiraneiri na baria batabe baisanekire ande ake abisia ateba abisia chia Bonchari CDF nchigoire nchire gwase chinsemo chia Suneka ayio onsi abakonyora bakaba bagakora. Bono ndite iga SMS agoteba akweroka Lamo Ekebeya chinsemo chia Facebook agoteba buna for the first time we have such an amazing mobilization of youths across Bonchari Showcasing talents, nkaete nigo aisanekire na amaereso koenanire oyo amaekaine buna Lamo Ekebeya. Aro ndoche naende ogenderete kondiikera ndakegwetere ensemo ya WhatsApp. Tiga ndarore emessage yaye agoteba buna okay ribori tani nkaete rianyare koba rikoiranigwa erinde agateba buna okay. Agenderete koba gakoboria amaborio arengete amang'ana ayio a CDF. Nimaete CDF enyare koba gekoera, nimaete ntobwate ensemo ende ya kabere, tochia kore ensemo twabwate naye, timanya ndake next, nimaete mwesomirie amange, mbiro biachiete buya, mbiro bitachiete buya, gwateba learning experience, mbiro orande konya we were not foreseen, kere mware koba mogo plan, next year what will you do different? Bono omwaka ogocha Nyasae ogotoikia buya, ntobangete gochaka chitournament chiaito mapema, in time, Erio buna nagotebia tochie konyora etimu egento egetang'ani our objective tochie konyora etimu because county league bado nekare ororo. Omanyete goetera this county league buna bono this year the NGCDF nebwate ngo celebrate ere 20 years of operation. Egochi koba held in Kajiado County ase chitimu chigochi koba korwa regionals Kisumu chigochi korwa from other counties in Kajiado on 20th to 23rd of December. Ngochi chiaye go celebrate 20th 20 years of operation so etogosaba ng'a Nyasaye atoike buya tobange ebinto biaito mapema tochake chitournament chiaito mapema. At least ki togochi gochikora mapema tonyore etimu eyemo eyio erache gotowakilisha naende toire goetera iga buna bagotira iga because I I know CDF is a a large entity ne ne collaborated ne na ata bigger bigger institutions like chi chitimu chinene Bakore ki? Buna bono am sure 100% chitimu chigochi go proceed gochi Kajiado county, abanto abange players chinyinge nchiche chirusigwe ororo bairwe gochi chi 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 premier league chi'ense yaito ya Kenya and other big clubs. Igo bono ntochete gochaka mapema naende we will sit down ne chitimu chiaito going forward as next year comes ntochia ntoikaranse ne chitimu chiaito mapema toba to to totebanie totebanie buya totebanie boronge naki objective yaito buna CDF is to nurture talent, chibesa let money come last. In as far as ng'a chitimu chiaito logistics chitare, we understand ng'a chitimu chiaito ngo strain chire nchibwate sponsors, naki igo noo big clubs buna Shabana nebwate buna esponsor, so our bigger our smaller clubs back in the village nchiranyora sponsors maybe go strain moving from one end to another, omojumbe has not down down that, nacharore ng'a how best This tournament can be improved from this year gochi next year if it means ng'a nasoe koba kwaye omofuko oye naende amente chibesa chikore ki? Ase eng'encho CDF nabo ekonyarekana ase there are millions in the account lakini echi echire echirengete chiproject chi chie ching'ao. CDF egocha ne chifoted Buna bono sports moirwe 2.3 million, chiproject moire chimilioni gete, imokonyara korwa chibesa gose nese project momete sports erinde mokore ki? Moisaneke chitimu. Igo chiria torache koegwa chinke, ntorore gose ne nki how best buna tora advise ne chitimu chiaito chite tochi improve their welfare, of course we mean their welfare, their awards and maybe chi uniform na binto binde, torore nimbe how best birakorekane erinde to kera omonto ogoisaneka after. Something has come to an end. Nimanyete onyare koba gakoerera amange nonya baria bare koboria ndake emeroberi babwate ase chitimu chiria chire ororo buna etimu ya White Hat FC chire ase chiligi emeroberi otebire barore eki barakore ase amatuko are bosio naende ake inche eki ndabatebie keria ndake chitimu chire ase eligi omochando obe omonene ogocha oba nori konyara korwa korwa onye ekeresuneka erusuneke ende gosoria eligi ekare gose marani moino mono mono oyio noro omochando omonene bokonyara koba ogosuka iga etoke enchera nero riratoke. Egari erabe nonye negari y'ebunge, egofuel buna timu ende yonsi eganeti, nabo ekonyora koba kegokonya ande ake namang'ana ye chiuniform ande ekero egochaka, enyora one kiti courtesy of the constituency fund, chiria chire ase eligi mono na ekerengo kia igoro, bado nkati ye chioption moranyare koba mokorigereria, ekero moratware engaki yaino yogosanga amange igoro y'amang'ana a CDF korende, mbuya mono ase ebiro gwatwarire naintwe, nimanyete baria bonsi pi babwate amabori komanya ande ake. Egento eke kiarenge ekia bobisi gose nekia bwase ore, nimanyete mwemanyeire amange korwa chinsemo echio chia Bonchari, timanya naki okoba ndoche ebiro biasukire, timanya eng'ana yao y'omoerio, togochia koba togokora egekaro eke. Inche ring'ana riane riomoerio ndiri ng'aki, I want to encourage our teams, chiri mono chiarenge stakeholders chinene ase tournament eye, I want to encourage you guys, You did a wonderful thing, mwakorete a wonderful job, gosoa egetii mapema, gokora chigasi mapema, so nkobakera mbuya mono ase ogosoka because nabo orarangere etournament naende abanto mbache ko register etournament. Baria mwensi moraregisterete nkobakera ng'a mbuya mono naende we look forward tokore egasi pamoja buna econstituency. The committee ya coordinatete ebinto ebi gochakera omo chairman o CDF, the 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 team, the organizing team ya sports buna Babu Nyareso, Christine Mbeki, Dismas, bonsi na Henry, Rebecca, bonsi na Ongeri. Tiberias, Ongeri, bonsi na abakere Kongore ase okoraa omorobiri omuya bogokora ki? Bokoinishwa ng'a Bonchari ntwachesete one of the best, nonya kera intwe ntori ntori malaika korwa Nyasaye, but we really tried within our human reach tuka we rolled out a very successful tournament. And then I want to thank the area member of parliament. Omojumbe Daktari Charles Onchoke is a very humbled man naende nato na he gave us blessings natoete ribaga togakora egasi buya naende natoganeretie amaya we, we could consult twaborani ng'a Jeff how best we can do this eh, naende I'm praying for him tomaganie obogima obuya naende maisha marefu afanyie wananchi kazi ekene kabisa wananchi wanataka development abanto aba bako front their for, for, for cameras and everything eh, eh, maybe kotaka korangerigwa ng'aki ne yokorangerigwa nero. Necheke engaki yokorangerigwa. Kwarorire? Ase bono, eh, onchoke da tari go discuss politics. Onchoke saisi akosete tera atebe naki naki abang'ina bakonyora chipara. Buna bono chipara bono etoganyete embura eyere, tokore ki? Chi chipara chinto bado ntwabete allocation na kera, ntobwenerete gochaka chipara bonchari. Buna ntwarosia eyemo ekari gosareka because of the rains. Bono moroche kera omonto ande onsi saisi para tekorosiwa ase eng'encho ya embura moroche buna Mombasa amafuriko aro ororo. So definitely toganyete embura eyende nse, chipara chikore ki? Ching'e korosiwa. Chiproject buna bono na nanyare ko highlight iga igo, buna bono ase bomori basiete ase ngorwa Isamura primary school, ntwere estorey building ya egorofa ekwagachwu, Kenyorora nkwe neire egorofa nkwagachwa ere, ngochaka ere ase gocha etureti neire egorofa, na igonga egorofa yachagete nkoera ere, bomorenda iga aria kiabusura, neire nebekire chibesa chiogokora edormitory egorofa, ntobwate. Esukuru yaito ya ya Bogiaku, I mean ya Matongo, renovation ya classes chionsi pi ngokorwa and many other projects omochie gochi koroll out ngwana nachi project this coming week chio roll out those project chikore ki? Chichake. So banto baria baito bako maybe bakorora bako bataraba satisfied ninki kegende tokorwa tiga ba kwa visit to the offices naki ekore chiofisi chiroo we don't work from the island. Chiofisi chiaito nchiobe nchire opened, if you feel that nobwate information eta etari etagoisaini, visit us tokoe information erinde togenderere bonchari yaito. Finally, nimaete ng'a Steve, abanto baito mbatotegererete abange, ekene kabisa kegwa asimeke ebituma bono tosimeke ebituma iga, nkobibekera tore obwoyo, biende eprocess mpaka tosambore, it takes time. So all our leaders. The let's give them time they are just one year in office including the president, the governors and the rest of the elected leaders let's give them time to, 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 to work on the mandate muna bono bonchari seito omoshimi onchoke nabwate against agenda aye gokampenera abananchi eye enge social welfare amang'ana youths amang'ana development amang'ana ya amache amang'ana ebinto ebinge mpaka biri ntanyara ko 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 mention but nabwate agenda yarenge omoraa ase okodevelop bonchari So we are still sticking to the agenda naende intwe ntwe ntwebangete buna aba buna from from the office ko ensure ng'a those agendas ngokonya ngokonya tore omojumbe ko to deliver to the people of Bonchari. Mbuya mono sana Jeff, nimaete kwaera ira amange sana igoro ye chigosori naende ake ogokorera ime ya ebunge ya Bonchari. Ase amatuko aria bonsi nogende gotwara ababwatani buna abaiga nonya ababwatani igoro ebunge ya Bonchari berere amange goetera emeroberi yaito ya kisiasa ase barerere amange ase oboimigoro amang'ana arengete amagenderero korende ase bono Togenderete kwemanyi amange igoro ye chigosori buna botambe inche ndemo Stephen Captain 001 mbuya mono ase baria bonsi mwanchete gotobwatia Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News Website www.ndizitv.net SMS line yaino abu noere abu ning'enderere koba gingosoma chi SMS korende ase bono tobete koenda ase omotimoko moke gotokoirana ninkoretera ababwatani korwa ase egosori ya karate batebie amange igoro ya karate Chilifomu babegete, engencho ye chikari echio nereri, ebi bionsi pi, omotimoko moke igo, nkoirana tore. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nabo bagocha chingoko chiabo chiasirire, chiasirire mbarabwo. Igo bono nere eye, neyane eye, neyane nagora. Nigo Ng'ai kwagorire? kwagora korwa? Buna nagokire gokorora. Ngoko nagora, tugama inse yaa nagotebia tugama inse, kumpa. Mama nagocha ng'a bono, eh, ndikere ntagete kobwata eke, nobwate ekebande? Bas, tutapatana mbele. Ege kwaibire korwa nyomba inki? Ntebie, ntebie korwa nyomba. Okonyore gokoira ninki orakore? Tori koyia bono omogaso igoro? Kwarora bobe naikire. Inche tinarora bobe, nonya inche nagokire gokorora, lakini bono nakoboria inki gwacha koria. Kwarigirie obobwenia ase omochando bw'oborwaire obeire kogokoiranerera? Bono Everhealth Multidynamic Herbal nekampani y'obobwenia korwa ase ense ya Bohindi eyio ekorwa amariogo y'emete ase amarwaire amange. Amariogo ayio nigo akobwenia amarwaire buna oborwaire bw'esukari, arthritis. Diabetes, ulcers, asthma, amarwaire y'okomenta abagaka chinguru chi'obosacha, ay'ogosibia abang'ina enchera y'oroiboro, ay'akobwenia oborwaire bwa sickle cell anemia, ay'ogotanka oborwaire bwa kansa, boigo oborwaire bwa prostate ase abagaka. Ase amarieta a Ngurubu Duncan Marita Murias, nigo nde omorisia bw'ekanisa ya Tonga SDA Church. Ekero naigwete Eva Health yachire ase Kisii, nigo natendetie eclinic kiabo aa Bosongo ase Family Bank, akang'a amariogo a pressure na eyesukari, alafu nayo ulcers. Amariogo aya ekero natumiete nabo natumiete more than 3 months, bono onde chinguru, bono bagokora egasi yane inde nomo naende ntari korosa. Nkorokwa Hellen Mura, nachete iga iga ase eclinic eke kia Eva Health igaa Bosongo, nkaira amariogo, aria abeire agokonya mama nkorwa January, arwarete stage 4 cancer ya ecervix, iga ase bono iga obwenire buya. Nigo togotoka ase amaagacho a Family Bank, second floor, eroom number 07A. Karibu sana Eva Health Multidynamic Kisii Branch, Sound Health a spark of financial freedom. Nimanyete Steve Biko aye twasangire naye amatuko amange nobwate history entambe yokoba e goalkeeper goikera bono iga ande ore coach bwe team ya Bomachoge Borabu FC korende ase bono timanya naki oratebe experience kenyara koba ase aye gosoa ase eteam na kwana ki buna ase entunda yao yokoba na abamura banyare koba gokoba goika eligi ya FKF Division 2 nekieng'encho mono kibare unbeaten. Nabete ginkopikia ebinto bike bike ase nakabeire, bono ekero nacha konyora eopportunity ya ogocha Bomachoge Borabu, gocha koba buna omoorokia obo, mbasa goteba ng'a experience keria koreng'ana buna naagete omopira, ebinto naeterete engaki eria yane, enchera twamenyete na abachesaji baminto na coaching staff I mean ne chicoach na management, enchera tware go twakorete, nanyarete gotaboria ebinto bike bike korwa oo, ekero nacha iga iga, nanyorete ribaga ekero kera ecoach nanyorete aa iga arenge korokwa Jasper Obutu, na ekero ang'a ribaga riria nainche nacha ngacha komobwatia sinachete buna omokonyi, riabete egento ekiya ekiagera nkasoma korwa ase abachezaji aba bane nanyorire abayia, so nkamanya ng'a go kogera kera egento kegebe successful, egento egetang'ani goika mbe father figure ase etimu. Bituma ebi mbiameti. Bono nario tware gotwara rigesa rigiya ase eng'encho embura nero, obwoyo bitakabeke. Ke, omong'ina basike aria, nga tomaete nachire korigereria ebituma ebi biao mbiameti, alafu amakonda amakonda amakonda. Otagotiga gote naki nabugire nkona gocheki iga nabogete mambia, biachanchiru biachanchiru. Amakonda achire akoria ebituma, obokendu bono buna bwachire amakonda aimogete. Kera obokendu bokare nari namakonda akoimoka. Nari akoimoka, bono esiri neye omong'ina basike aria. Ntagete toimoke mapema kendabu. Etuka ekorokwa ng'a Enokem Agrovet ego Enokem Agrovet Enokem Agrovet egotoka omochie obosongo noo okonyora amariogo ayagoita amakonde, amariogo y'oboketi buna ching'ende echi bono chiang'eire korigisa iga. Manya rora chiachakire korigisa kobarira. Obwoyo boria obuya ogosiarera ebituma biao bichenche bibe ebimwamu. Amina. Tari obwoyo bwoka, mbabwate baka chindagera chi'echiombe, mbabwate baka amariogo y'echiombe, mbabwate kera egento. Naeta moiso onde egari nkarora eng'ombe yao nero ng'a yang'eire konyareka ng'a obwate amagecha. Ngochisibia ande, korende gotari ngochisiberia amache. Yaya omong'ina, obogeremi bwoonchoreire na Enokem Agrovet. Amina. Nekemanene, tarera Enokem Agrovet ime y'omochie o Kisii, erio onyore amariogo y'ogosiarera ebimeri, endagera ne chisupplement chi'etugo, embego y'etugo, amariogo y'ogosiarera ekenyambi, chimbusuro, amoyo, ebichuchu bi'ogotuga banyore ase enyomba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society, ang'e na Market Plaza. Orosagia ronde nigo rore opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Naboigo bachagire orosagia ronde ensemo ya Jogoo ang'e na Jogoo Primary School. Gose obakere esimi Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Gaki tiga bono ominyoke ng'ende. Kei, omong'ina igo gwachire igo? Tiga ng'ende nkonyora erio. Tobuneka. Yaya, tiga minyoke ng'ende. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyabeta, kera rituko ri'ewiki korwa Jumatatu goika Ijumaa, chinsa ibere na enusu chia botuko, ime ya Ndizi TV. Nyabeta. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards, na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi-water taps chionsi noo chire. Boigo nabo okogora chi-curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansura Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed cure, manicure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodka ime y'omochie o Kisii nkorwa bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodcar Clinic, macho bora kwa wote. Tobaisa goika. Mwanche morire bateba buna gokorua eira gikonyare koba gokonyaikera nina narua eira buna rituko ria rero totware ababwatani korwa ase egosori ya karate mbatebie amange igoro ya amang'ana arengete karate roroche omoika noro oywo na inche white mbegete korende chayane teri ya segi ya chinkundi ne segi ya omopira korende aba ba rero mbatebie amange igoro ya karate keboikeranu ande ake eng'encho yaye nere ri ninki kerakorekane kai tore kebikano korende nabo ngochaka korwa ensemo yane ya moino pi erieta riao Naende ake karata eye na naki banyorete karata aye. Ase amarieta nkorokwa Benjamin Ratemo, karate ere nigo nanyorete the year omwaka o 2018 aria nachagete amafunzo aria Gusii Stadium. Mbuya mono sana Benjamin ande agateba ere 2018 noro omwaka achagete amang'ana arengete karate korende ensemo yane ya gati agotebia erieta riao naende ake aye ngekeri giakorerete aye goesorana na karate. Ase amarieta ngoruku Yabesh Ogeto, karate nasoete 2016 ekero narenge on my first year university iga aria Maseno nabo nachagete karate. Karate nasoete ase eng'encho korwa high school nanchete gochesa volleyball, but goika university narenge omoke nkanyora bono iga aria university abanto mbare abanene kombua, bono yare konyara nyore riogo ase volleyball. Abasani bane mbare konyora bachakire gochiesa karate, naende mbaro narenge korwa high school nasomete aria Mwongori high school, mbaro banchete karate. But I was interested ng'a nsoe but nabwate echance eye especially igaa Kisii clubs nchiya. Bono ekero nanyora abasani baria ng'a nkoenda bare go train Maseno nebwate eclub ekenene sana. Bono nka nkasoa ororo nkaba accommodated, bono ngateba bono naikire ka, igaa buna nachakerete karate mpaka bono. Mbuya mono sana oyio Benjamin na Yobesh abwatani b'egosori ya karate nabwo nabare iga babwate ehistoria entambe erengete karate ase Yobesh antebie buna goikera bono iga Ere koba akogosoria ensemo eria ya national, kogosoria ense ya Kenya ase gosoria ekerengete karate, natebie amange igoro ya experience ye kuna Benjamin, oibwataniri sana ase amang'ana karate aiga ase orongo rwa Gusii, na onye mbuna okobwatana naintwe ensemo entang'ani ngosanga twarenge nere Jeff Osoro, omobwatani korwa ase ebunge ya Bonchari otebie amange korwa igoro y'egekombe gia CDF ensemo ya Bonchari na ebikombe bia CDF korende ase bono etore ase ensemo ya kabere, eround ya kabere omoroberi bwe chigosori. Ase rero iga tobwate engaki ya bene kwemanyia amange aria arengete egosoria karate keboikeranu na konya korora buna yanyare koba kegosuka bosio. Ndake Benjamin konyare koba okoba ase orogongo rwa Gusii na botebi naki karate nkayiere karate yaito ya Gusii nkayiere ase bono. Karate yaito nere igo tobwate karate within Kisii County ere ime ya Gusii yaito engima lakini ase ere specific mbosongo na whereby bono teiyo eri karate okorora ng'a nero ase eng'encho mbabu ntobwati ase toko ase tokogosereria. Twarinirwe eng'ende ensemo eria ng'a ne ekarate nere na omocheso so twa intwe nabwo togoteba ng'a tokonya korera egavana yaito ng'a etoe ribaga Naye toe chinga gekwenda ase togotraineri egosori yaito ya karate. Rimaete intwe gotamanyekana ebinto ebire ara kabere nabo ekoba buna ensemo y'eserekari ndake yasierereiri ribaga ria karate, gose ebeino buna ababwatani ba karate, mwang'usire magega, morasokie riogi eri riria moramanyekane ase engencho aro togokonya gento getamanyekani nonya omwana oo goika agotebie intwe asabetwe eke omanye komoa tokoba riraika timanya ndake ase ebi bibere nki getaraikerana. Engaki yarenge y'omogabana Ongwae, ntwarutete amang'ana aito ime, tokaegwa ribaga tokaegwa estadium. Since omogabana omoyia asoete Simba Arati, igo estadium ekaba ekaba ng'a nanye occupy, tokarinwa ribaga riria twabwate ororo. Bono korwa erio, nkonya korigia tore enchera naende yokoirana to the normal standard eye twarenge. Nimanyete aro nekeene ande ake abisi nigo chianyarete koba chikoba ntenenera ase ensemo ye stadium ase abisi chinene chi'omogavana chigenderete koba chikorosigwa timanya gose okoboria kwaino ande ake magega yaino konyegerigwa of course ase amagega y'abisi koba ororo timanya gose mwabekete oroboti na ande ake nkai estep yaikire ande ake nokonyora asande yokonyara koba mogotwara amaigerio. Ntwatomete Omowasiri oito bwe sports atosabere ase torabe togotraineri lakini ntoranyora chiaccess ng'a amang'ana ayio naimoikerete gose ng'aki ng'ai amang'ana achiete gochia. Ntwanya konyora report yairanire ng'a amang'ana ayio namoikerete gose ntorengereiri. Twachete togatema togasaba cultural tobe togotraineria oo. Koro cultural naye egachika buna yabete abanto bagateba ng'a yaya bono tari kore tari iga egasiekwa. Bono nabo twarigetwe ngokorora ng'a aria noo rende cultural hall noo ensa chinde sports na binto binde birato birakoreke tokaenda ororo. Lakini nabo tokanyora ng'a toki tokoenda ororo amasoesi maroba tokanyora esiekire ng'a inche oboturubanu mbwabete ororo. Yobesh, nimaete aye nigo ore a national player, nore exposed ase wider varieties gose konyara gotwara equipment chingiya na environment engiya yogotwara amaegerio aya akarate. Timanya emechando eye kwanyara koba gokoigwa iga ase orongo rwa Gusii ese yo ase yokwegerera karate naki abwenerete koba standards ki ki abwenerete koba kagotwara erinde onyare koba omogosori omuya o karate gose tokini karate keboikeranu. First karate ne indoor game. Na indoor game tokoyeringanisha na omorate ng'a ogende ochiese na efield buna football. Iga aria ase inde bono iga nde based Naivasha, noo ngo train. Ekero ngo train iga aria, inche buna my first game by the way, nachiesete igaa Kisii Cultural Hall. Kare Gusii Cultural Hall yarenge yamanyekanete aa karate. Yare gochesa kenbo na karate, omanyete karate nigo ere chivariety chinyinge nonya nero. Noo yarenge. Bono I think iga gatigati na ebinto mbire biachire self interest iga egasoa. Bono buna iga aria ase tore tomaete e- e social hall na eya youths. Egento kebwenerete emokoegwa time, oroche? Time buna korwa nsegete mpaka nsegete. Abanto gete bagwenerete gotumeka. Korwa nsegete mpaka nsegete, abanto gete bagwenerete gotumeka. Buna bono ege ehall tobwate Naivasha ntobwate chihall, buna echia YMCA. Noroche YMCA ehall ere for youths. Bono tomaete gochakera nsegete mpaka nsegete, abanto ba dance, echi ne chinsa chiabo, they should not be interrupted. Nsegete mpaka nsegete, abanto ba table tennis. Mpaka chinsa chiaito tomaete karate nsa ngapi mpaka nsagete na amatuko gete kwarorire? Bono I think igaa gusii egento kero self interest ero enyinge ase chi social facility chiria chire limited. Kenya as a whole in as a developing country ne akong'u gotwara chi facility chiria chire improved oroche? But a hall yenyewe ehall yoka iga nere enough ko develop interest karate na about interest I think sports chionsi chinde chionsi na about interest. Kero gotwara interest Ase ogochiesera lakini bono eshida ya karate ng'a must be indoor game kwarorire for safety purposes lazima ebe indoor. Bono I think e self interest ere ase chi social facility chiria chigotumeka of which I think naki eke naye nare gogotebia ng'a igaa gusii tware komanya ng'a togo access sports department igaa ba sports na governor tomanye ng'a e social hall. Neyemo ere unlike chi I think chi sub county kera esub county ebwenerete gotwara esocial hall. Bono buna eye onye tobwate eye ya social iga iga tobwenerete koba divided tomanye ng'a Sunday onye na abanto mbaro bagotumeka aba mba mbabwenereti kogenda go access that hall. Chinsa gete onye saa nane mpaka saa kumi abanto mbaro bagotumeka torochi? That kind of communication nero yoka etakeire. Tari ng'a chifacility totaete chitakeire chineene, chifacility karate I think is the most expensive sport in the world. based on each uniform chi equipment chitakeire but that small facility ye, ye hall yoka nere enough for now as a start then facilitation egende egenderere because kama for now ekere narenge ngocha ase national team omanyete ase constitution nero ng'a kera region nebwenerete koba represented but bono ekero nachorete national team at the end of 2020 narenge based Rift Valley Naivasha ere Nakuru County. So I was representing Nakuru County. Nakuru County karate ere ase esports eh, act yabo bamaete ng'a each year chiuniform nchiro chigosoka chia chiclub chiria chimanyekanete ng'a Naivasha ntobwate eclub, Nakuru ntobwate eclub, ase ere ntobwate eclub. But gogocha bono igaa Kisii ata sports yenyewe temanyekaneti gose ne nero. Okay last end of last year Lake region omoete chiregion ng'a chibagaine nchobwate sports before ofike enational. Bono iga Kisii ebwenerete koba Kisumu na Kisii chibwataine iga. Bono last year esports chiabwenerete gocha iga Kisii, ekaba bono ehall bado nebwate chi ecorruption eye Ase ekaba okohost akabora. suspended eh, ekaba suspended. Oroche chisports buna chiria chigocha iga iga does it mean now aba naboka bago benefit that's for economic purposes nabo egosupport ekora abanto bache 2 days. Abanto bare surrounding ba bageni. I think karate kera abanto bakoigereria from a perspective ya economics ne ne sport ere very good. Mwanche omorigereria ndake oro babwatani twateba nabo machese gekoro tokemigete bagotebia amange igoro ya ebicha ya karata ase orongo rwa Gusii ime ense ya Kenya keboikeranu na ndake ase baria bakobwatia ndake obosemi bakorumbori buna barabwo tari buna mbageneti nyomba yabo bagachirire eyabo korende goetera amabaga aria amakara ororo chinyomba chiria chinke chire ororo goetera emeroberi emeikeranu ya eserekari nabo chikonyara koba chigokonya abanto abange ase toise gotwara enyomba enene ya indoor games na ekero agoteba indoor games Ne chigosori chiria chigosorerigwa ase enyomba ime, nchiri gosorerigwa isiko, chiria chia isiko chikobekwa buna outdoor games, korende indoor games ne chigosori buna chigosori chia rackets, eyio ere table tennis, otware egosori ya badminton, otware egosori ya karate, eyio ime ya karate nero ebwate ebinto ebinge, ntobwate martial arts ime, togatwara kung fu ime, taekwondo ime, gati ye chinchera chinde, igo banyore enyomba eyemo eratoke, ritang'ani erakonye chigosori chinge ase eng'encho goetera enyomba eyemo ere social hall ye chigosori. Nabo chigosori ang'e isano na ibere chiragosorerigwe ase enyomba eyio, na goetera chigosori echio isano na ibere gosorerwa ase enyomba eyio, nabo bakobagana chinsa, nabo bakobagana amatuko, na nebe yakeirie omochando ritang'ani, omochando bw'amaigerio, okwaneke buna negento ande ake eserekari y'ecounty ya Kisii, eserekari enene, eranyare koba gekoirerera ase oboime, erakonye chigosori gosuka bosio na buna bakoerera, nebwate obuya bwa kiuchumi, ase eng'encho kero mobwate esocial hall, gose mobwate ase moranyare koba mogotwera chigosori echio, Nabo inwe buna ecounty morachoru mwariganie chigosori echio chibe echia Nyanza na chibe echia Kenya ekere mobwate egento buna ekio. Noche buna tobwate egetii kia Gusii Stadium twaroche ase omwaka oyo kogochaka ntwaroche Athletics Kenya gekoa orogongo rwa Gusii konyara koba gekwarigania chigosori chiria chiamekaine buna AK Weekend Meet ase abonyoki bo abanene bachete gati yabo omonyoki o Mary Moraa na goetera ekio Gusii ekanya koba gekooneka gochia isiko na uchumi chihoteli chirang'are chikaganya koba chigokonyeka Goetera egento buna ekio igo ata ase egosoria karate chigosori chia indo neng'ana ebwate egerubo ase obe nkonyara koba kegosukigwa bosio. Korende ande aketore naye ase aye Benjamin naye ore best ase gusii aiga monto aragani osoa karate timanya mbuya ki bororore ase karate na naki aranyare koba gakobabwata gakobwatana nainwe ase eng'encho mwateba ebilabu nebike sana bia karate gusii obuya ki borororo na naki arebwatane nainwe. Karate obuya mboro. Ase otherwise nase omotumoku ore nkarate. Ase eng'encho karate ogocha oche goenjoy. The first thing ase ase gusii yaito ase omonto aragotonyora saii ase toko tokoenda twa twa twaraegera ne estadium. Stadium nabo togotoka, ekero ogocha ororo nabo ogocha nabo tokwarigania buya twagotebia ng'a yaya intwe fulani fulani fulani. Igo tokwegera omocheso okorokwa karate in Gusii yaito. Naende ntoratiga amaye gotangasa kwanza ng'a Gusii naintwe korwa Gusii Kisii County ntobwate eclub kia karate. Aye buna Yabesh timanya aye nomonto gwatumekire karate bagoika ekerogo keria gwaikire, timanya aye privileges ki chiria oratebe kwanyorire gose mbuya ki kwanyorire goetera kwebwatania na karate. First ntebe as buna bono iga my life ere ekorira a 100% karate. Bono ntebe ng'a natigire karate so Kwararire nchara. na I graduated like 3 years ago from Maseno University but since then nanya ko nanya konyora nanya korigia egasi noche chigasi ng'a chire limited. First Ekere nachete ase national national level, nachete ngakora ecourse ya coaching. Ekero nakorete ecourse ya coaching as much as inde ase national, nagotebia inde based Naivasha bono iga. Iga aria Naivasha, I started efoundation ekorokwa Naivasha Karate Academy under sponsorship ya YMCA. Bono aria Naivasha Sports Agotebia Academy. YMCA ase baria batari batari kwebwatania amange areke batari ba Naivasha, ng'encho ki ebwate? YMCA, YMCA is a youth facility, youth center Yaani ase iga aria okoenda membership nika 200 per year, so ekero gwakanire 200 nabo onye aye ogochiesa volleyball nabo okoenda gwachesa ogochiesa karate chiria chibwate kwenda gwachesa football kwenda gwachesa for free. Torochi facility bono eshida YMCA teiyo Naivasha, tobwate Busia togatwara Kisumu. Teri Kisii. Kisii teiyo, bono iga abwo noo tore maega ase atambe kwarorire. Bono ekero inde YMCA iga aria inde Naivasha Karate Academy ere based YMCA ecenter ya YMCA. But bono nere tobwate chisukuru, kwarorire? Bono chisukuru echi under CPC twanyorire chisukuru chinyinge chia embrace karate. Ogende Nakuru, Nakuru only ebwate more than 15 schools chigochiesa karate. Abwo Gusii tobwate one or two. Oche Naivasha tobwate 10 schools. Echi chire both both nini day school yaani primary mpaka high school kwarorire? Bono kere igari omanyete okwenda egasi ng'a otrain bosa kwarorire. So for now I'm employed under karate iga ero natebe. Bono toroche onye ndiri tobwate chisukuru igaa chisukuru chi accept omanyete gusii nachete nkanyora abanto gete babwate perception embe about karate ya kitambo na karate yaani chimovie chiria bakorora omonto orete emovie ya DJ Afro beka like ng'a bono aba actually nanyorete omonto igoro ekero nabegete news okay inche nkobu ebinto ebinge nkobwate about karate bono narenge Instagram omonto aye ebinto ebi biche gusii bono abanto bakure bono that perception eperception buna eywo but abanto abange iga riria Naivasha Karate Academy we are employed kama five trainers. Kwarorire? Five trainers na iga tari egento ngokora full time nabo nkoenda nkore egento gete because karate omonto ogo train if you train well you can't train more than 2 hours ekio na egento kero. Kwarorire? Bono nonye na ehori ntotaka ntogotaka more than 2 hours unless ne championship amo na egame tobwate. Kwarorire? So iga aria nabo gokorwa esukuru eye kwenda eri kwenda eri am employed. Kwarorire? Gokonyora keria kiaye egeke ekeri kiaye egeke notware chinsa chigochi korwana isiko aria kweri notware chinsa chiokogenda obosari togotwara. Kwarorire? Bono aba toise ko impress ne chisukuru because chisukuru chiria ne karate is all about discipline tari eria abanto bagoteeba ng'a okonya korwana okonya korwana. Karate nero ya self defense nario ya sports bono nigo togokwanera karate as a sport kwarorire. Bono this sport is about discipline nonya na eria kwarora iga abwo abanto ba bakorwana is a regulated sports kwarorire nebwate chi equipment chiaye. Bono chisukuru I think iga gose egento tobwate ekebe ne chiperception because iga chitown abanto mbamaete obuya bwa karate ninki because buna bono igaa bono igaa eholiday eye Naivasha we have almost 200 students bagotrain esocial hall. Ba enroll. Ba enrolled aba abaibori batebete naki chibono iga buna ande iga ngonya goakerwa chisimi ng'a leo mjaingia leo mjaingia kwarorire because abaibori mbamaete ninki because all that's about nurturing talent and also discipline ne chita character chia omwana ekero are omoke because karate is about discipline noroche okonara omonto nagotokonyera okorora oh normal kwarorire gokonyora iga aria omonto nagotokonyera kwa kwagechiwu emotionally kwaba developed nini kwarora ebinto buna ebio ebi bono naki tobwenerete ko impress from school. Korende buna Nairobi almost kera chisukuru echi gotrain karate bono buna bono and bagoakana it doesn't matter irenga bagoakana. I have been in Taiwan for nirienda 2 months nkore 2 months iga aria omwana ekero are esport ekero are esukuru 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 agosoma almost 30%, the 70% ya day na school nogotaka kumanya what I'm interested in. Omwana omwanafunzi akore the whole week as the whole week agotebiwa ng'a leo nasikia kucheza football ogenda ochiesa football the whole day bono abarimu onye omwarimu bono aye egasi yago nere eywo obwenerete gokora omoguide kwarorire inche nchieti gochiesa taekwondo eh oche ororo orore yaya interest yane teiyo kwarorire that flexibility that's why you can't compare the value ya sportsman Europe, Asia na Africa. Agontebia ndake igo natigoetera chisemi chia chinse chia isiko chinde ase chinsa ikomi chinsa isato chioka nichio ekirasi ime gosoma amang'ana a biology a physics a maths echio chinde chionsi pi abaremi bagogotiga esukuru ebwate facilities chinyinge chia echigosoria ebiegwa aye gwachora inki otaete gwatiena lakini mwalimu nakorigereretie Eh, under guidance. akora kero ore serious yake okobwatereri bono okobwatereri kori omanyete ekero ebinto biachare koba bigosuka mono sana korende timanya Benjamin Naki oratebe igoro ya tournaments chiria chire ase karate na chiria omonto omanyete omonto ekero agosoa ase egosori onye kore omogosori deep down otagete chitournament echio chiragokorie bwerenge na abanto bande naende akonyore awards chiraba ororo tournaments naki oratebe ecalendar ya tournaments chia karate. Tournaments chia karate egento kero kindatebe nkeri ng'a ase mambo na tournaments na omonto okwerwa. Igo ogochera omonyene ekero kwaegerigwe, kwaigure ng'a kwabeire kwamakoba kwacho kwajoin gochia gotema gose ekewango kiago giakorire giasukire. So tari ogocha oche kobetererigwa, ote omoyo omo omorigereria ng'a ing'a ogocha oche kobetererigwa ng'a genda etournament, tori kobetererigwa. Lakini tournament nchiroo, na bono ntobwate Lake Region, eywo ere togocha twaruga, ekero twegire twaenda maate abwo maate Kisumu, tunaenda tunacheza tunarudi. Wakati ingine tunatoka hapa twaenda Nakuru twacheza twairana. Na omonto okwerwa ng'a bono naikire ekewango gete tiga ninche nsuke gochia ekewango kende, otherwise naende nario okomanyekana. Andake mbuya mono sana Benjamin omonto omweng'e lakini epoint yaye akoene ki buna yanyarire koba kegosoa keboikeranu nimanyete ebiro biachire sana andake Yabesh inki Yabesh inki riria oratebe andake Kenya nkaitore ase karate ase world map. Karate bono iga twa develop unlike kere engaki eria twachakete because ekero nachakete Kisumu tware gochiesa ata iga Kisumu efloor but bono iga ntobwate chimat ase national level, chicounty by the way buna county ya Nakuru okonyora mbabwate bagoreirwe emat kwarorire. I think sports eshida edifference ya sports in each county self interest that's my perception self interest ya abanto abanto babwate bago bagotang'a bagotaka go kobeka ebudget some point eyende ba baye Ndake nkonachereria ake, ndake nare kobora ndake ase amang'ana arengete kompe ekero tokoranchi buna chinsa chinde chibwate karate, goetera maybe our competitors at national level, na where do we rank? Bono naki ngoteba ng'a twa improvire because last week la I think 2 weeks ago ntwabwate world championship naende Kenya yabete represented mbachiesete bakairank bono ntoganyete basiekire omwaka but we are developing eyio nero nateba we are developing as a country. Bono ase egento gekoya togo develop naki na na insisteti ng'a we have also to develop in Kisii bono iga chicounty chinyinge chiang'eire go develop karate academy na Talanta Hela kwarorire ba develop chi academy bono Naivasha ntobwate Nairobi nere ororo Kisumu babekire ororo kwarorire abanto bagocha amo bateba totrain ase ahore alafu batumaya abanto ase na national team bono Kisii tebwenereti ko gotigwa magega so we are developing na ne chi academy echi tochake abana bare abake korwa chischool torochi bako develop the same way football ina egosoa ase chi academy kwaba develop kwairwe elevel because tobwate abana junior cadets then kwamanya kwenda novice ama senior mm. According to a rank ranks tokwenda nayo chicategory. Mbemo sana yo bechete kurwa ensemo ya kabere estudio ebiro biaito bigasaine kominyoka sana eng'ana ya karere eng'ana toraisaranse mono sama tukare bosio ninyare koba inkoenda ya masemo mpaka ase kiese karate club ona twemanyia amanga ase oboime tofauti ya kempo nereri shortcut nereri ebi bionsi bike boikeranu bwemanyia amanga ime ya karate konde rero iga baro twebita ya karate ase orongo rwa Gusii na imense ya Kenya. Benjamin, eng'ana yago yomoerio. Inche egento gioka ndasabe ase county government yaito nkeri ng'a bateme gotorigereria karate as a sport mbarore ensemo eria ende ng'a karate na ebibago bono na ebinto mbira bigweta gati ime ng'a chiguns nini ng'a baebisete ime ya karate. Karate na omonto ore genuine, karate na omonto ore straight, yaani nchera teiyo oranyore karate akoba involved ase amang'ana aye onde ya obogunisi. So naki nacha gosaba ng'a ecounty government erigererie ekitenge eke gia karate naintwe bato support batoe ase togotraineri then naintwe twerwe twende ase chigame echi chinde naintwe torete ebikombe biaito gusii. Mbuya sana Benjamin, andake yo beshe ng'ana yago yomoerio. Eng'ana yane yomoerio tware konyara koba tokorichi ase sports ntomaete komogafana komorichi at the same time ne enkong'u the first contact person tobwenerete koreach na abanto aba sports in charge of sports batokonye naki tokonyora ehall yogotrain, that's the first step. Ntotagete ko demand for now ebinto ebinene, the first thing togotagete nase togotrain tobe comfortable tomaete nimboka rero ase egete nkoenda gotrain.